Živjo! Danes se bomo pogovarjali o družini. Dedek, babica, stric, teta, oče, mama, bratranec, sestrična, brat, jaz, sestra. Stari, starši, dedek, babica, stari oče ali stari ata, which literally means old father. Stara mama, which literally means old mother. Stara mati is an archaic way of saying stara mama. And then we have different options of how one may call their grandparents. And those options often depend on the region where someone lives. So we have dedi and babi, which are shorter versions of the words dedek and babica. Nono and nona are words for dedek and babica in Primorska region. Opa and oma are words for dedek and babica, which stem from German language. Last but not least, we have deda and bica. Bica is a word for babica, which is used in Koroška region. Prastari starši, pradedek, prababica, pradedek, prababica. Starši, oče, mama. Oče and mama are formal words to name the parents. Then we know different variations. You can call your dad also ata. Mati is an archaic version of the word for mama, and it is not really used in everyday life. Then we have other ways of how children can call their parents. When it comes to a dad, you can call him oči, ati, tata, očka. And when it comes to mom, you can call her mami, mamica. Last but not least, I included a more impolite version of how one can call their parents, which are foter and matka, and which may be popular with teenagers. Otroci, starš, oče, mama, otrok, sin, hči ali hčerka. Starši in otroci. Oče, mačeha, krušna mati, pastorek, pastorka. Starši in otroci. Krušni oče, očim, mama, pastorek, pastorka. Vnuki, stari, starš, dedek, babica,
Vnuk, vnuk, vnukinja. Bratje in sestre. Brat, sestra. Brat in sestra sta sorojenca. Sorojenec, sorojenci. Ali imaš brata ali sestro? Ali imaš brate ali sestre? Ja, imam brata. Ja, imam sestro. Ne, nimam brata. Ne, nimam sestre. Sem edinec. Edinec. Sem edinka. Edinka. Dvojček. Dvojčka. Enojajčen ali identičen dvojček. Dvojajčen dvojček. Dvojčica. Dvojčici. Enojajčna ali identična dvojčica. Dvojajčna dvojčica. Bratje in sestre. Oče, mama, polbrat, polsestra. Tete in strici. Nečaki in nečakinje. Stric, teta, nečak, nečakinja. Bratranci in sestrične. Bratranec. In dialect you will also hear sestrič. Sestrična. In dialect you will also hear bratranka. Tast, tašča. Zet, snaha. Svakinja, svakinja. Svak, svak. Starša, starši. Otroka, otroci. Roditelj, roditeljica. Roditelji. Roditi, roditi se. Biti rojen, biti rojena. Prvorojenec, prvorojenka. Sorodnik, sorodnica. Sorodstvo, krvno sorodstvo. Žlahta, žlahtnik, žlahtnica. Biti v sorodu, biti v žlahti. Svojec, svojka. Razširjena družina. Priženjena družina. Istospolna družina. Ožji družinski krog. V ožjem družinskem krogu. Družinski član. Štiričlanska družina. Družinsko drevo. Generacija. Rod. Iz roda v rod. Rodbina.
prednik, prednica, potomec, potomka. Stopnje sorodstva: v prvem kolenu, v drugem kolenu, v tretjem kolenu. Mrzli stric ali mali stric, mrzla teta ali mala teta, mali bratranec, mala sestrična. Ostalo: samohranilka, samohranilec, preživnina, biološki otrok, posvojeni otrok, posvojenec, posvojenka, biti posvojen, biti posvojena, posvojitev, nadomestna mama. Rejnik, rejnica, rejniška družina, rejniški otrok, rejenec, rejenka, biti v reji, sirota, boter, botra. Življenjska obdobja: otroštvo, rojstvo, dojenček, dojenčica, malček, malčica, otrok, deček, deklica, fant, punca ali dekle. Mladost: najstnik, najstnica, mladostnik, mladostnica. Nepolnoletnost: polnoleten, polnoletna, polnoletnost. Odraslost ali odrasla doba: moški, ženska, odrasel, odrasla, mladi, odrasli, srednja leta, moški srednjih let, ženska srednjih let, kriza srednjih let. Starost: starostnik, starostnica, starejši, starejša. Tretje življenjsko obdobje: smrt, umreti, od zibelke do groba, zvestoba do groba. Stan, zakonski stan ali zakon. Biti poročen, biti poročena, mož, žena, soprog, soproga. Poroka, poročiti se, ženin, nevesta. Biti zaročen, biti zaročena, zaročenec, zaročenka, zaroka, zaročiti se, poklekniti na koleno. Imeti partnerja, imeti partnerko, partner, partnerka, par, postati par.
raziti se, iti narazen. Zveza, razmerje, biti v zvezi, biti v razmerju. Zunajzakonska skupnost, istospolna partnerska zveza. Imeti fanta, imeti punco, fant, punca. Zmenek, iti na zmenek. Hoditi, Mark hodi s Tino, Mark in Tina hodita. Živeti na koruzi, Lana in Jure živita na koruzi. Biti zaljubljen do ušes in čez. Lana in Jure sta zaljubljena do ušes. Biti ločen, biti ločena. Ločenec, ločenka. Ločitev ali razveza. Ločiti se, sporazumna ločitev. Nepremostljive razlike. Biti ovdovel, biti ovdovela. Vdovec, vdova, ovdoveti. Biti samski, biti samska, samski, samska. Pregovori. Jabolko ne pade daleč od drevesa. Kri ni voda. Žlahta, raztrgana plahta. Raztrgana ali strgana. Plahta. Sestrična mi noče posoditi avta. Žlahta, raztrgana plahta. Mladost je norost. Čez potok skače, kjer je most. Potok, most. Thank you for watching. If you liked the video, please hit the like button and subscribe to my channel. See you next time.